Mi piace bellissimo perché stai... Presidente, la mettiamo qua... Presidente... No, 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 tranquillo, tranquillo... No, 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 tranquillo, tranquillo... Mi tanto, mi tanto... Mi tanto, mi tanto... Mi tanto, mi tanto... Oh! Fermi, fermi... Fermi, fermi... Fermi, fermi... Fermi, fermi... Não é mesmo... Fermi, fermi... Fermi, fermi... Allora, per il Presidente, un applauso... Due applausi... Quatro applausi... Presidente, entusiasmo! Buola giornata! Buola giornata!